Sayğılı cemaat, on sekizinci mayıs 1944 sene Qırım yarım adamıza ve milletimizin başına büyük bir facia gelmişti. Eki-üç kün içinde bütün Qırımnı sarıp alğan sovet askerleri er bir qırımtatar qorantanı, er bir insanımızı, bütün milletimizi evlerinden quvıp, mal taşıyan vagonlarğa atıp taşlayıp, Vetandan ayırdılar. Nece-nece eziyetlerden milletimiz keçti. Halqımızın yarısı açlıq, suvuq ve hastalıq zorluqlardan ğayıp oldı. Amma Allağa bin şükürler olsun, on yıllar devamında sürgünlikte mecburiy olğan cesaret milletimiz diz çökmedi. Biñlernen insanlarımız milletimizge Vetanğa yol açılmasına ve ana yurtumızda milliy aqlarımızı tiklenmesine öz hayatlarını bağışladılar. Sayğılı ağalar, ablalar, qardeşler! Bir yıl evelsi başımızğa yeniden kelgen zorluqlar inşallah yoq olacaqtır. Qırımnı basıp alğan rus işgalciler bizim topraqlarımızdan qaçmağa mecbur olacaqlar. Bizler epimiz bu quvanç künleri yaqınlaştırmağa bütün areketlerimizi alıp barıyıq. Amma ne olsa da, buña bazı vaqıt kerek olacaq. O sebepten Qırımdaki milletimiz ve Qırımnıñ dışında mecburiy olğanlarımız birlikte olayıq. Añlayıq, bugün eñ büyük zorluqları Qırımdaki vatandaşlarımız çekeyler. Allah sizlere çoq sabır ve küç bersin. Allah epimize Vetanımızda yeniden bir araya kelmege nasip etsin. Allah sürgünde ve sürgünlikte ölgenlerine rahmet eylesin. Amin.